Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, teman-teman, senasib seperjuangan, sahabat subscriber dimanapun Anda berada. Jumpa lagi dengan Mbak Miss Jagat. Kembali Mbak Miss Jagat di lereng gunung atau di Bukit Sarkam ya teman-teman ya. Di sini Mbak Miss Jagat kembali mau berjibaku dengan bambu seruling ya teman-teman ya. Kali ini Mbak Miss Jagat sendirian karena yang menemani saya biasa Mbah Metik lagi ada tugas. Jadi saya sendirian teman-teman ya di tengah hutan seperti ini. Mudah-mudahan tidak ada hambatan dan berjalan dengan lancar ya teman-teman. Biasa saya persiapkan alat yang sudah saya bawa ya, gergaji sama golok. Dan kali ini saya hanya mau motongi teman-teman karena ini pencarian di minggu yang lalu baru saya ambil hari ini ya. Karena ada halangan di rumah teman-teman. Oke, ikuti terus keseruan Mbak Miss Jagat teman-teman.
buat subscribers semuanya, teman-teman Anda berada. Ini posisinya di pinggirnya teman-teman ya. Jadi untungnya saya tidak di tengah-tengah hutan. Jadi hutannya di bagian saya teman-teman ya. Itu hutannya, hutan yang sangat lebat sekali. Dan di sana adalah rumpun bambunya itu termasuk di sana ya, banyak sekali rumpun bambu atau bambu lapa teman-teman. Terlihat di sana gunung dan lembah. Di sini ada sungai kecil ya teman-teman ya, yang mengalir dari atas gunung sana, mengalir ke teman-teman. Yang kecil tapi air sangat jernih. Dan biasa kalau selesai di sini ya, potong bambu langsung mandi di teman-teman ya, sungai kecil ya. Dan mudah-mudahan sampai siang kita selesai ya teman-teman, karena nanti juga saya ada kegiatan di rumah ya, dan mudah-mudahan nanti cepat selesai teman-teman. Ini posisinya saya di tepi gunung ya, Gunung Sarkam ya teman-teman ya, di Gunung Sarkam ini ya. Tapi di sini mau dikelola tanami karet, mungkin teman-teman di lubangin ya, di lubang-lubang seperti ini ya. Yang tadinya di sini adalah semak yang sangat tebal, ini sekarang kelihatan padang ya. Jadi tidak begitu menyerang kalau tadinya seperti wah luar biasa teman ya. Apalagi jalan ini enggak ada dulunya. Ini dibuat belum ini teman-teman, dibuat oleh eskavator yang buat comblongan ini ya. Lubang-lubang mau di karet. Oke teman-teman, kita lanjutkan memotong bulu di lembah atau di lereng gunung ya teman-teman ya.
Baik teman-teman, kiranya sampai di sini dulu perjumpaan dengan Mbak Misagat di motong bambu di tebing Gunung Sarkam ya teman ya. Karena kayaknya tidak banyak saya ambil teman. Saya kira di sini dulu. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Jangan lupa komen di channelnya Mbak Misagat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.